'peus sonet benveg? Ne meus ket sonet kalz a benvegi. Abaoe peder vloaz da soñj pe un dra giz-se e ran piano hag plijout a ra kalz din hag da'm soñj e kendalc'hin goude. Gant ar sonioù all ha pa gempennez ha pas re bell quoi, se zo juste. Keñver ar c'helenner skol-vamm, klevet 'vez al live dipant a ra a-wechoù e c'hellont kaout live brav. Deus ul vintin ha peus a wenn. Stumm ha fenn kitchen Hag tripet en amoulet A lusket glav a fenester Eno gant al lonton choro Ha de greisten reitje druk Evit an duret amzer kouk Mont da porrei tamm chouk I d'entre jeune en bouk Ino gant al lonton choro. E bloavezhioù, e penn-kentañ bloavezhioù 80. E oa bet Mitterrand war galv e penn Frañs. Peus komz eus se mat Pell zo. Bon, se oa pezh zo bet digoret ma peus c'hoant ar gwir da forzh piv da skignañ. Betek eno oa serr-tre an serr-serr spontus an dachenn quoi. Ar stad ne oa gwir da skignañ abadennoù, da skignañ radio, nemet radioioù stad. Pe peseurt radioioù all oa c'hoazh? Parce que klevet komz eus Radio Caroline, koulz-se, non? Bet, ça ferait... Tri, unan, tri, pevar, unan. Après da gont ivez da gaout un energiezh a-stroll da lâret eo, pa vez lâret un dra, e vez lâret gant un daolenn e memes koulz, tu vois. Ok? E vez moaien zo santañ un dra, c'est une energiezh a-stroll. Dans versioù mocheron Mont de luzain lizidan 12 o l'ofenion Iwe de bana hechteman Ino gant alon ton choro De noz o oan taol-avel Met un dra sur mein ein chapel Mal vo ein monte zichwer Bi monte vale ben am loer Ino gant alon ton choro Un deiz a-lerc'h e ya Me gave me eo vrouw a blak Bitag an ode yemonto Ujain ur babizello Ino gant alon ton choro Deleye leye deleye.